Da haben wir. Da steht: „Ich bin die Königin der Geheimnisse. Gib mir, was ich am meisten begehre.“ Geheimnisse. Das klingt mehr nach Masken. Ach, die bewegt sich. Jetzt, wenn ich der dann die Rose gib. Das scheint nicht zu funktionieren. Ach so. Stimmt das mit dem Nagel? Da steht: „Ich bin die Verführerin, gib mir, was ich am meisten begehre.“ Jetzt haben wir nur noch Rosen. Da steht: „Ich bin die Verführerin, gib mir, was ich am meisten begehre.“ Das scheint nicht zu funktionieren. So, da haut was nicht hin. Da steht: „Ich bin die Blutbaronin. Gib mir, was ich am meisten begehre.“ So, mag vielleicht die die Rosen? Okay. Dann gehört der Nagel zu der da. Und dann bräucht man noch irgendeinen vierten Gegenstand. Das scheint nicht zu funktionieren. Da steht: „Ich bin die Verführerin.“ Ja, selbstverständlich. Da steht: Das scheint nicht zu funktionieren. Dann gehört der Nagel vielleicht. Was haben wir da? Die andere Hälfte habe ich in Mias Wohnung gesehen. Ich muss Mia suchen. Ach, hör auf. Dann kriegt die einen Apfel. Und die kriegt den Nagel. Und jetzt können wir wieder wegrennen. Tja, sausen wir zu Mia und holen uns die zweite Hälfte von dem Apfel. Das war im Campus. So, auf über Treppen. Da is abgesperrt. Oder? Da schauen wir auch gleich nochmal rein. Die Tür ist verschlossen. Ich könnte sie eintreten. Aber ich frag Mia lieber nach dem Schlüssel. Ja, und wo is die? Er ist nicht da. Ach, war die nicht im Atelier? Das war, oder? Mal schauen, ob die noch da is. Da is. Fragen wir's mal nach dem Schlüssel. Mia, könnte ich bitte Ihren Wohnungsschlüssel haben? Ich brauche die zweite Apfelhälfte. Na sicher, hier. Ach, des is awwer leicht gange. Dann marschiere mer glei widder um. So, hopp, hopp, eine. Auf widder. Un hinter zur Wohnung. Was is dann do los? Er ist nicht da. Die Tür ist verschlossen. So, do hammer en Schlüssel. So, der Apfel war do hinten. Do is er. Gibt's sunscht noch was? Merkwürdig. Sie hat einen super Fernseher, aber ein Telefon aus der Steinzeit. So, kann ma des bestimmt kombinieren. Ein ganzer Apfel aus Silber. So, den bringen mer jetzt in die rote Laterne. So, do is e Mordstimmung, oder? So, jetzt schneller. Eine in dei Auto. Und ab in den Puff, oder was des is. So. Karten müssen mer jetzt, glaab ich, nimmer vorzeigen. Na? Do is uffert. So, mit dem Apfel war des die Figur do. So, und jetzt? Da steht: „Ich bin die Herrin.“ Da steht. Ja. Und jetzt? Jetzt hat zwar jeder sein Gegenstand. Haben die Bettel noch andere Bedeutung? So, in der Obstschale gibt's nix mehr. Da rührt sich a nix. Na ja, also bevor ma da irgendwie weiterkommen, werre ma e kleine Pause mache. Und beim nächsten Mal werre ma das Rätsel da irgendwie lösen. Hoff ich zumindest. Jetzt speichern ma da nochmal. Und jetzt gibt's en kleinen Stopp.